سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الملك الجبار القهار. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه التي تتوالى كالأمطار، وأشكره على كثرة فضله المدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يثقل بها الميزان في المحشر وتنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على العالم النبي المختار أفضل من حج واعتمر المبعوث إلى الأسود والأبيض والأحمر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأهل بيته الأطهار وأصحابه وذريته الأخيار الفائزين بالشرف الأفخار. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن شهركم هذا شهر ذي الحجة شهر الله العظيم. طوبى لمن يتقي الله ويقتدي برسوله ويجاهد في سبيله لإعلاء كلماته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hari ini adalah hari yang istimewa, hari raya Idul Adha, hari raya kurban, hari raya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kurban yang artinya mendekatkan diri kepada Allah dengan melaksanakan ibadah kepadanya, di antaranya dengan mempersembahkan hewan kurban yang kita miliki. Pada awalnya kurban diperintahkan kepada dua putra Nabi Adam alaihissalam, yaitu Habil dan Qabil. Mereka diperintah berkurban untuk menyelesaikan perselisihan mereka tentang wanita yang akan dinikahi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Waslu alaihim naba abnai Adam bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك
qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Ceritakanlah kepada mereka kisah kedua putra Adam, yaitu Habil dan Qabil, menurut yang sebenarnya. Ketika keduanya mempersembahkan kurban, maka diterima dari salah seorang dari mereka berdua, dan tidak diterima dari yang lainnya. Kemudian yang tidak diterima korbannya mengatakan, la aqtulannak, aku pasti akan membunuhmu. Maka berkata Habil, sesungguhnya Allah hanya menerima kurban dari orang-orang yang bertakwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sebagaimana kita ketahui juga bahawa disyariatkannya menyembelih kurban pada hari raya Idul Adha ini adalah untuk mengenang kembali sejarah peristiwa yang terjadi pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Suatu ujian yang sangat berat telah diujikan Allah kepada beliau. Untuk mengetahui seberapa besar tingkat keyakinan dan keimanan Nabi Ibrahim, Allah memberikan wahyu kepadanya agar menyembelih anaknya yang bernama Ismail, putra yang sangat disayangi dan menjadi buah hatinya selama ini, ternyata harus disembelih dengan tangannya sendiri. Sebagai seorang ayah, pasti merasa sangat sedih mendengar perintah penyembelihan terhadap anaknya ini. Namun, walaupun demikian, kecintaan kepada Allah tidak boleh dikalahkan dengan kecintaan kepada anak. Perintah Allah untuk menyembelih anaknya harus dilaksanakan meskipun dengan hati yang sangat berat. Ismail putranya lalu dipanggil dan diberitahu mengenai perintah Allah itu. Ternyata Nabi Ismail bukannya mengeluh dan meminta belas kasihan atau merasa susah dan khawatir, melainkan justru mendorong ayahnya untuk melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Di sini Nabi Ismail telah pasrah, menyerahkan semua yang bakal terjadi atas dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula Nabi Ibrahim akhirnya menjadi lebih kuat melaksanakan perintah Allah dengan menyembelih Ismail, putranya yang sangat ia cintai. Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam firman-Nya, di saat Nabi Ibrahim berkata kepada anaknya, qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tarah. Wahai anakku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku menyembelihmu, maka pikirkanlah apa pendapatmu. Kemudian Nabi Ismail yang masih kecil itu mengatakan, qala ya abatif alma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayahku, kerjakanlah apa yang diperintahkan kepadamu, insyaallah kamu akan mendapatiku termasuk orang-orang yang sabar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Berkat keteguhan dan keikhlasan Nabi Ibrahim di dalam melaksanakan perintah Allah inilah, maka pisau yang sangat tajam yang akan digunakan untuk menyembelih ternyata tidak dapat mengiris, tidak dapat menembus kulit Nabi Ismail meskipun telah dilakukan berkali-kali. Nabi Ibrahim dan Ismail adalah kekasih Allah yang mendapatkan ujian yang sangat berat. Allah menguji seberapa besarkah kecintaan mereka kepada Allah. Apakah Nabi Ibrahim lebih mencintai Allah daripada anaknya? Apakah Nabi Ismail lebih mencintai nyawanya daripada mengikuti perintah Allah? Ternyata keduanya lulus dalam ujian tersebut. Cinta mereka kepada Allah jauh lebih besar daripada cinta mereka kepada yang lainnya. Bahkan
hingga anak dan nyawa sendiri pun dikorbankan untuk Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Allah mengganti Nabi Ismail dengan seekor domba atau kambing yang besar dari surga untuk dikorbankan, dan dagingnya dibagikan kepada para fukara dan masakin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Begitulah para kekasih Allah. Para kekasih Allah tidak dimanjakan dengan kehidupan yang mewah. Para kekasih Allah tidak dimanjakan dengan harta dunia yang melimpah. Para kekasih Allah diuji dan terus diuji dengan ujian yang berat untuk menguji kecintaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum faman radiha falahu ridha wa man sakhita falahu sukhtu." Sesungguhnya Allah itu ketika senang kepada segolongan kaum, maka Allah memberikan cobaan kepada mereka. Barang siapa ridha, ia akan mendapatkan keridhaan dari Allah, dan siapa yang benci terhadap cobaan itu, mereka akan mendapatkan kemurkaan dari Allah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kalau kita renungkan kisah mereka, ternyata perintah kurban ini mengandung suatu pelajaran bahwa untuk memperoleh keridhaan dari Allah perlu pengorbanan, sebagaimana yang terjadi pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Beliau memperoleh kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah lantaran beliau telah dengan ikhlas mau mengorbankan segala apa yang diperintah oleh Allah, mengorbankan segala apa yang dia cintai untuk mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ahasiban nasu ay yushraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina shadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin." Apakah manusia itu mengira bahwa mereka dibiarkan saja mengatakan kami telah beriman, sedang mereka tidak diuji lagi? Dan sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar, dan sesungguhnya Dia mengetahui orang-orang yang dusta. Semua orang yang beriman pasti akan diuji. Ujian tersebut adalah untuk membuktikan apakah kita benar-benar tunduk dan patuh serta ridho terhadap segala keputusan Allah, sebagaimana Nabi Ibrahim yang diuji dengan berbagai macam cobaan. Di antaranya, beliau pernah dibakar oleh Raja Namrud, pernah diusir oleh ayahnya, pernah diperintah untuk meninggalkan istri dan anaknya yang masih bayi di Makkah, yang pada saat itu hanyalah sebuah padang pasir yang tiada penghuni, tiada tanaman, tiada air dan sumber kehidupan lain. Dan beliau juga diperintah untuk menyembelih anaknya yang sangat disayangi. Bagaimana dengan diri kita yang tidak pernah diuji dengan ujian yang berat seperti penderitaan yang dialami oleh para nabi terdahulu? Malah kita diberikan kehidupan dengan berbagai macam kenikmatan. Ingatlah bahwa ujian Allah itu bukan hanya berupa bencana atau penderitaan, tetapi ujian Allah juga bisa berupa kenikmatan yang diberikan kepada kita. Oleh karena itu, marilah kita bersyukur atas segala nikmat yang telah diberikan. Bersyukur bukan hanya dengan lisan, tetapi dengan perbuatan kita, dengan menggunakan semua nikmat itu untuk melaksanakan segala hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasyadid. Sungguh jika kalian bersyukur, niscaya aku akan tambah nikmat itu kepada kalian. Wa la in kafartum inna adzabil lasyadid. Dan apabila kalian kufur, sungguh
azabku sangat pedih. Semoga hewan kurban yang akan kita persembahkan nanti diterima sebagai tanda ketakwaan, kecintaan dan rasa syukur kita terhadap segala nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita semua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي جعل الأعياد بالفرح والسرور وضاعف للمتقين جزيل الأجور. فسبحان من حرم صومه وأوجب فطره وخذر فيه من الغرور. أحمده سبحانه وتعالى فهو أحق محمود وأجل مشكور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يصره الله لنا بها الصدور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الذي أقام منار الإسلام بعد دثور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم فأكثروا فيه من الصلاة على النبي الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا أيها الناس انتهزوا فرصتكم في هذا اليوم السعيد بإكثار الدعاء إلى الله سبحانه وتعالى فإن الدعاء في هذا اليوم مستجاب. وبإكثار التوبة والاستغفار إليه من جميع الذنوب والأخطاء فإن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وأكثروا من الأعمال الصالحة من الصدقة للفقراء والمساكين وللأيتام والأرامل وساعدوا كل من يحتاج إلى مساعدتكم فإن جميع أعمالكم في هذا اليوم مقبولة والله يحب المحسنين. ثم أكثروا من الذكر وقراءة القرآن والصلاة على النبي وذلك كله مكتوب في صحائف أعمالكم. جعلنا الله وإياكم من عباده الصالحين المتقين آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وأهلك الكفرة والمشركين وآل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اكفنا شر الظالمين وشر حاسدين وشر من يؤذينا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتيكم ولذكر الله أكبر.